Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Buleleng nglantik 144 diri panitia pemungutan suara utawi PPS ring sawilangan desa. Saking panyatusan PPS inucap, akeh rauh saking generasi milenial. Kawentenan 144 diri panitia pemungutan suara kalantik olih Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Buleleng tanggal 24 Januari warsa 2023 galah semeng. Panyatusan PPS inucap madue amongan antuk ngamargiang pemilu warsa 2024 ring panta desa. Tios ngutamayang tokoh masyarakat, PPS taler akehan rauh saking generasi milenial. Silih tunggil anggota PPS Kelurahan Kendran, Gede Ari Nugraha, sane mayusa 22 warsa maosang, kadaut manah antuk ngamiletin perekrutan PPS antuk nyarengang generasi muda aktif ring pemilu. Untuk anak muda yang lainnya, mungkin bisa di pemilu selanjutnya untuk mengikuti baik PPS maupun KPPS di lingkungan sekitar anak-anak muda sekarang. Untuk mengikuti PPS juga untuk sebagai masyarakat kita ikut andil dalam pemilu 2024. Karena sebagai masyarakat perlu untuk menyukseskan penggelaran pemilu 2024. Lianan punika, Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana ngwedarang, panyarengan generasi milenial majanten dahat kabuatang ring pamargi pemilu, santukan pamarginnyane pacang dahat ngawigunayang panglimbakan teknologi pinih anyar. PPS yang terpilih ini memang kriterianya adalah kita mengutamakan dari tokoh masyarakat, kemudian dari, apa namanya, anak-anak muda milenial yang tidak dipungkiri kita kan, untuk saat ini pemilu ini menggunakan, apa namanya, informasi, teknologi informasi yang sudah diinikan oleh, diberikan kebijakan oleh KPU RI, sehingga anak-anak muda yang mengetahui tentang IT bisa kita libatkan. Begitu juga yang kita pertimbangkan tentang incumbent, jadi yang sudah berpengalaman kita juga akan pertimbangkan untuk ikut serta lagi dalam keanggotaan PPS. Para anggota PPS inucap taler kaulengang loyalitas sane ageng, santukan pemilu warsa 2024, pamarginnyane pateh sareng ring pemilu warsa 2019. Komang Yuda, Bali TV.